Ja viimaseks kõlavad kuuldused meie ustavatelt teadlastelt, et täna tabab meie koduplaneeti saatuslik asteroid GN76, mis võib potentsiaalselt elu maal lõpetada. Meie andmete kohaselt tabab asteroid maad 1532 ja nüüd saab sõna Tallinna Tehnika Ülikooli. Oi, tšau, Peep. Tere, Robin. Mis see? See on minu tööleping. Tööleping? Su ülemakstud tööleping, jah? Ülemakstud tööleping. Robin, mida te endal lubate? Robingis, neljandat vaktsiini tegemas või? Tšau, Henry! Kuule, ma olen su naabruskonnas ja ehk mäletad mind. Ma olen see Robin, su vana aja klassikaaslane, kelle pea iga vahetund vetsu poti pissida. Et jah, ma olen küsida, kuidas sul läheb, et... Et ma siin vaatan, et sul on siin oma perekond ja värki ja ilus auto ja... Et mis sa siis kavastad teha, kui oma pere väiksele roadtripile viia? Lastele maailma näidata? Et mis sa siis teed? Ole tubli ja naudi oma järgmise sõitusajaga. Su sõber Robin. Tähelepanu, meil on teile rõõm teatada, et oht on möödas. Asteroid GN76 kaldus oma oletatavalt kursist kõrvale. Tähelepanu, meil on teile rõõm teatada, et oht on möödas. Ootan siin kontorisse. Meil on vaja rääkida sinu tulevikust firmas. Jaa, ma tulen. Filmikas? Filmikas. Davai! Kuule, siin on kirjas, et suur torm on tulemas. Äkki peaks see elektri välja võtma. Kuule, alles oli jutud, tuleb maailma lõpp. Ma küll see kord õnge ei lähe. Oled ikka kindel, see tundub päris reaalne. Ma võin terve oma korteri peale kõik lõida. Filmikas. See oli ka nüüd välk selgest taevast. Ja järgmiseks võtame siis kaalud. Kaaludel võib siis täna tulla mitmeid katsumusi, nii tööl kui ka eraelus. Kui te liiklete, siis te võiksite väga ettevaatlikud olla, et teil on täna suur oht sattuda liiklusõnnetusse, et kindlasti vaadake tänavatel ette. No teil on täna väga suur tõenäosus saada surma. Nii et kui mina oleksin teie, ma oleksin igal võimalusel kodus või räägiksin tegelikult. Ja ega siin mingit pääsu ei ole.
Ma soovitan teil kõik uksed lukku panna ja koju jääda. Ma ei saa täna tööle tulla. Teil on täna hea vaist ja kui te enne... Ma olen kaalud. Kaalud? Ah, et sa oled kaalud? Ma olen kaalud ja kui ma täna välja tulen, ma võin surma saada. Igatahes, sa oled vallandatud. Sind ma rohkem näha ei soovi.